Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕппӕтуӕрӕсеон турнир хъӕбысхӕстӕй. Рамбулдзысты дзы олимпаг чемпион Андиаты Сосланы лӕвӕрттӕ. Ахӕм турнир арӕзт ӕрцыд цыппорӕм хатт. Архайынц дзы 354 спортсмены, уыдонӕй 200 сты Цӕгат Ирыстонӕй. Ерысты цӕудзысты дыууӕ боны. Мадзалмӕ саккаг кодтой бирӕ кадджын уазджытӕ. Турниры фыццаг бон ирон богал Токаты Зауыр рамбылдта сыгъзӕрин майдан. Уый ацы турниры ссис уӕлахиздзау дыккаг хатт. Ерысты ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы чи рацыд размӕ, уымӕн саккаг кӕндзысты хӕдтулгӕ. Андиаты Сослан дӕр хӕцыд ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы. Уымӕй уӕлдай ма уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр. Соревнования, конечно, очень важны. Во-первых, Ацы ерыстӕ ӕнӕмӕнг ахсджиаг сты. Нӕ зындгонд уарзон олимпаг чемпион Андиаты Сосланы ном хӕссынц. Спортсментӕ сӕ тренертимӕ тынг бӕстон бацӕттӕ кодтой сӕхи ацы турнирмӕ. Ерысты ӕртӕ азы размӕ архайдта Сидахъаты Зауыр, абон та ссис ӕппӕтдунеон чемпионаты уӕлахиздзау.